I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi man ki kamni. Hadien wa da sdang ka thma bah hapyrdi ka ri Russia wa ka ri Ukraine, uwi na ki manpa da teiñ sar u ya jia kamon kamon ya ka kurim wa ka khon samen kynthai yong o. Kamtæ da pynyut u ya ki cha iwi tawon i thaw iwa rap chngaiñ, katwa o won da hap neh u yow yada ya ka ri. Kamwa da yoo phi da ki khmat yong phi ha kani ka video, wa utæ u manpa da lai liboh u ya ka kurim wa ka khon u ha bus station, wei chwa wow lai ki, da kdung u ka ka khon wa ka kurim u, dep tæ ya yam lang kiwa pa wa khon wa bei, neibhah ym em u kwah ki u ya jngai tangwa dei wym yoh sa, da hap ya jngai ki. Wei hadien wa da ya jngai, ym tip ki yi wow jia chakhmat boi ye u man ym yoh de ki wow ya chem. Kamtæ da yam kjut nood ki pli, haduh katwon yow war ai wow pait ya kani ka video. Tæ ki paralok waroh, ton ya duwai lang ya ka ri Russia wa ka ri Ukraine, khnang wa yow ya sniawthuh jingmut wei yow ya suk noh ki kam na chwa. Everything you know is in your mind. Дарюш.